Giregalo sa ko ang sisterets. Thank you. Pero, Sorry. ipatayan kong suga. May nang sulod. Oy, shout out sa naghatag ani. Unta na pa'y ipuli. Please lang. Magpadungog-dungog na ko. Iniguli. Oh, wala na, hindi na madala. Pero ako siyang ginatid. Power of kamalingki. Isa ko yung kami ako. Ito sa mga kugat ko no. Kuy, kuani. Boy, alis agad mo, boy. Buta bang ko di kay manit yo? Naglakaw ko ba? I will run, I will climb, I will soar. I'm undefeated. Oh, jumping out of my skin, pull the cord. Yeah, I believe it. Oh, the past is everything we were. Don't make us who we are. So I'll dream until I make it real, and all I see is stars. It's not until you fall that you fly. When your dreams come alive, you're unstoppable. Take a shot, chase the sun, find the beautiful. We will glow in the dark, turning dust to gold, and we'll dream impossible. Possible. And we'll dream impossible. I will chase, I will reach, I will fly until I'm breaking out my cage like a bird in the night. I know I'm changing it into something big, better than before. And if it takes 1,000 lives, then it's worth fighting for. It's not until you fall that you fly. When your dreams come alive, you're unstoppable. Take a shot, chase the sun, find the beautiful. We will go in the dark, turning dust to gold, and we'll dream impossible. From the bottom to Napay sulod. Gusto ka ni Jin? Lotion? Pilanan. Pili na kayo. May moisturizer. Kan pagsulod. Sa kami, ikan niya rin namin managso. Mi, bigla ka lang, ha? Aloe vera. May DIY. Haplas sa mga tiguang. Napay sulod. Haplas dili tayo. Tulo. Upat kabuk haplas. Gamay na lang sulod. Bawion ko na lang akong kwarta. May bayad. Para sa lips nga naga-dry. Kani, anong di ni ma-dispose? Guba naman ni. Gani, unsa na? Ano sa unsa na? Sa ano? Pero yun pa pala, basta daw magamit pa. Pa isa ka muna fast. Pa isa. Yeah, ma.
Regalo ni Ate Lina. Ang ano, ballpen. Mga shimmering sa lips. Oh. Shimmering sa lips. Compact. Niya pa isa. Kadagana nila yun. Papa George, hurot naman pala ito. Ba't hindi tinapon? Oh! Bye. Bye. Kuhaan sa nawong. Napod ko vitamins. Pero, nabay sulod. Kuhaan na sulod. Tapon. Ay! Laban. Clip. Hindi kayo luoy na kayo. I was so lost, could not be found. You were my rescue. You picked me up when I was down. You placed my feet on higher ground. I was so lost, could not be found. You were my rescue. You picked me up when I was down. You lifted me. I have a testimony of what you've done for me. No greater love. Yan na. Maniyang box. Thank you, Ate Connie. Ate Neng. Cornelia. Ate Neng. May akong bayaw. Kani. Cellphone. Ma-jewelry box. Box sa cellphone. Jewelry box di ay. Hindi na mga relo sa ako. Relo. Giregalo ni Ate Neng sa akong habi-habi. Oy, relo ni Sister Reds. Nakarating dito sa bahay. Ay, ang paborito nga relo ni Papa George kaya ang naghatag ani yung very best friend. Kuya Jimmy, thank you. Yeah, ito, memorable. Thank you sa naghatag. I love you, Mom. Ay, napa. Wala, puro hatag. Dahil wala di ko pinalit relo, day. Grabe, puro hatag. Hinatag sa akong Sister Reds, o katunggikan siya, o Qatar. Nawa. Nagkaterno siya sa gihatag po ni Ate Neng nga Cornelia. Couple watch. Thank you sa naghatag. My God, ang tanan akong relo. Puro hinatag. Diyos ko. Hinatag. Hinatag. Grabe siya. Thank you sa nagmahal. Apa? Where's now the other one? The gold. The watch. Tara. Hiyata gihapon. Ng Ate Neng. Kay Bossing James. Hala, karon na-touch ka. Thank you. Salud sa inyo lahat. Thank you sa inyo. Grabe. Karon na ko nga nakapanghipos ko dating pag na-realize. Udahan ko di pa salamat. Papa! Ganyo. Kani siya pinalitan niya ni Papa George. Yan, hindi ko alam. Ba't nandito yan?
Ay. Kani hatag yapon ni Sister Reds. Sa Saudi ba siya gikan ato? Dami. Wala ko'y angko dito. Wala, na-remember ko na, okay. Introducing. Bigay din ni Sister Reds, Dito tayo na cork string. My pin. Na siya, no? Certificate. Tago-tago pa na ako. Nagbigay ito. Thank you. Na-remember lang. Bigay din ni sister ko. No? Puro hatag. Okay, ako. Sulat. So, what's inside? Ang sulod. Napay lipstick. Clinic lip. Okay, pasok. Bigay ni Sister Reds. Daan na siya. Dior. Christian Dior. Of all, kanira magita ako pinalit ng taon. Ay, sa tanan. Ako, may only bag nga ako nagpalit. Okay. Bye. Nanimpiyon ako.